អរគុណបងប្អូនជាតិខ្ញុំបាទឡាយមិនយូរទេតែដោយសារតែខ្ញុំចង់ជម្រាបបងប្អូនជុំជាតិបន្តិចតាក់ទងទៅនឹងតើខ្ញុំបន្តជីវិតនយោបាយទីក៏យ៉ាងម៉េចបងប្អូនចាំតាមស្ដាប់ទៀតទៀតខ្ញុំឡាយនេះគឺខ្ញុំឡាយ3វគ្គបាទ3វគ្គខ្លីៗដែរទៀតបាទខ្ញុំបាទញ៉ាំអែនបាទឥឡូវនេះខ្ញុំបាទបានលេខឈប់បាទលេខឈប់ពីគណៈបកហ៊ុនពេជ្រនឹងថ្ងៃ18បាទបាទថ្ងៃ18ខែកញ្ញាបាទបាទសារទាំងអស់បានទៅដល់សម្តេចជួនសែនសម្តេចជួនសែនបានឲ្យខ្ញុំបាទត្រឡប់ទៅហ៊ុនពេជ្រវិញបាទម្ដងថ្ងៃនេះ5ខែហើយអត់មានដំណឹងទេក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំបាទញ៉ាំអែនពេលនេះឥឡូវនេះខ្ញុំបាទអត់តន់មានបាទចូលរួមជាមួយគណៈបកនយោបាយអ្នកណាទាំងអស់បាទអត់តន់បានទាំងអស់ប៉ុន្តែខ្ញុំបាទមានឆន្ទៈអត់ដំកតិមានស្ការធនធានមនុស្សសមត្ថភាពទេពកោសលជាផ្សេងទៀតខ្ញុំមានអំណាចប្រជាភិបបាទហើយថ្មីនេះខ្ញុំបាទសូមជម្រាបជូនបងប្អូនជនជាតិខ្ញុំបាទញ៉ាំអែនបានចូលរួមទៅសមាជជាមួយគណៈបករួមជាតិដែលដឹកនាំដោយឯកឧត្តមបណ្ឌិតញឹមឆៃហើយក្រុមការងារក្នុងគណៈបករាជាក្នុងគណៈបករួមជាតិបាទបានអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំបាទទាំងឯកឧត្តមប្រធានផងបានអនុញ្ញាតទាំងរូបធានទាំងក្រុមការងារទាំងអស់របស់គណៈបករួមជាតិបានមានភារកិច្ចមួយបាទឲ្យខ្ញុំបាទចូលនេះគឺការអនុញ្ញាតក្នុងនិកសង្កេតការបាទក្នុងនិកសង្កេតការខ្ញុំបាទមានបានបងប្អូនខ្ញុំបាទមានបានសម្គាល់បាទរបស់គណៈបកជាបាននេះបានសង្កល់បាទរបស់គណៈបកនេះទីបាននេះទៀតបាទបាននេះបាននេះគឺជាបានមិនមែនបានគណៈបកទេទៀតបាទដាក់រូបភាពគណៈបកមែនប៉ុន្តែគណៈបករួមជាតិអ្នកសង្កេតការរាជធានីភ្នំពេញថ្ងៃទី26ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2024នេះគឺបាននេះគឺជាបានអ្នកសង្កេតការបាទខ្ញុំបាទចូលទៅរួមនេះគឺក្នុងអ្នកសង្កេតការស្ដាប់ពីគោលនយោបាយយុទ្ធសាស្ត្រយុទ្ធវិធីរបស់គណៈបករួមជាតិហើយខ្ញុំបាទញ៉ាំអែនអត់តាន់បានចូលរួមមួយគណៈបករួមជាតិទេក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំបាទចូលទៅស្ដាប់បាទចូលស្ដាប់ហើយថ្ងៃនេះនៅក្នុងគណៈបកណាទាំងអស់បាទទី1ថាគណៈបកវិជ្ជាជីវៈសម្ដេចមិនទទួលយកដោយសារតែឲ្យមកជួយហ៊ុនសុភិចវិញថាចុះទី1ទី2ទៀតហ៊ុនសុភិចគេមកអើពើទី3ទៀតកន្លងមកនៅក្នុងគណៈបករួមមានបញ្ហាបន្តិចបន្តួចឬបកគលទេអត់បញ្ហាទេបាទប៉ុន្តែមានសង្គមស៊ីវិលសត្វតែមន្ត្រីចង់ខ្ពស់ក្នុងសង្គមស៊ីវិលមួយចំនួនក៏បានសួរខ្ញុំថាសួរឯហ្នឹងតែមិនសួរចុះឥឡូវនេះបើឧទាហរណ៍ថាគណៈបកទាំង3គេមិនទទួលយកលោកឬទទួលយកលោកគណៈបកណាមួយវិញខ្ញុំនឹងចូលរួមវិញប៉ុន្តែសង្គមស៊ីវិលសួរថាចុះគណៈបកប្រឆាំងលោកទៅអត់គណៈបកប្រឆាំងលោកចូលរួមអត់ខ្ញុំថាមិនថាណូទេតែខ្ញុំពិចារណាបាទខ្ញុំចារណាបាទប៉ុន្តែអ្វីទាំងអស់ឲ្យតែខ្មែរអញ្ចឹងបានសួរទៅគណៈបកហ៊ុនសពេគណៈបករួមគណៈបករួមជាតិគណៈបកប្រជាជនមិនទទួលយកលោកឧទាហរណ៍ចូលលោកចូលរួមមួយគណៈបកប្រឆាំងអត់ប៉ុន្តែអ្វីក៏ដោយឲ្យធ្វើការក្នុងការកែតម្រង់បាទហើយខ្ញុំនិយាយនេះខ្ញុំអត់មានខ្លះឥឡូវទៅសួរទៅបាទមានឈ្មោះខ្ញុំនៅក្នុងគណៈបកណាខ្លះបាទហើយថ្មីនេះអត់មានទេទៀតគឺអស់ហើយបាទបាទដែលខ្ញុំទៅចូលរួមសមាជជាមួយនេះសមាជជាមួយគណៈបកសមាជនេះគណៈបករួមជាតិអ្នកសង្កេតការរាជភ្នំពេញថ្ងៃទី26ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2024នេះគឺបាននេះគឺជាបានរបស់មន្ត្រីចង់ពោះរបស់គណៈបកហ៊ុនសុភិចជាផ្សេងទៀតមានការអនុញ្ញាតពីឯកឧត្តមញឹមឆៃពីអ៊ំសមុនថាពីគណៈអចិន្ត្រៃយ៍ក្រុមការងារទាំងអស់ក្នុងគណៈបកខ្ញុំបាទអត់បានឆ្លៀកពាកខោអាវអីគណៈបកទេខ្ញុំពាកអាវវ៉ាសេពាកកុលកខ្ញុំចូលរួមបងប្អូនឃើញរូបភាពខ្ញុំហើយបាទខ្ញុំអត់បានចូលរួមប៉ុន្តែទៅក្នុងនាមជាអ្នកសង្កេតការផ្សះផ្សាជាតិការបរិភពខ្ញុំអត់មានកណិតស្អប់គណៈបកណាទាំងអស់ក៏ប៉ុន្តែសង្គមស៊ីវិលបានស៊ូខ្ញុំហើយបាទសង្គមស៊ីវិលស៊ូខ្ញុំសិតតអ្នកប្រាជ្ញសិតតអ្នកធំធំទាំងអស់
bạn công châu ấy bong en on sông on ấy thế on bong mình ta na thế nè ngay nè à lời ní ơi tôi thò thằng này cái nãy bạn rum chiết bạn nhóm chụp ai đom nhóm chạy nhóm chụp mình tray tiếng ngon không cái nãy bạn bàn tay nhóm ở tan miên thơ vật rum ở thơ tan thơ bịa cho châu sông châu chúng mới cái nãy bạn rum chiết đấy mình đôi bậc quân mà chỉ nuôn vi ba ha nhóm mà chỉ nuôn tôi thế ở khăn thế ra nà đây ở khăn thế có phần tay có phần tay bà hôn sân phách kê mân tư vô dân hỏi dân tư nà phần tay bông ôn chung đi chết bà xoan cục ông thị kà rạ sốc đáy trông ai tâm lực dự điệp ơ lục lục sầy nhìn nê kanh nhá nì sắc bánh cho vòn tạc ơ nơi tu tiên phần hì chìa nà chạc Campuchia nhóm bạc nhằm ên ớt hộp thơn vô bài tê bạc nhóm miên chăn tiệ ớt đông kê tê nê sạc ca thôn thiên mà nu sở mặt tập hiệp bởi chia phải hiệp khi nhóm miên bẩm bẩm chia sai tiết khi nhóm miên ẩm nay bởi chia phải hiệp nhận nam sẽ có nhà em ên được tu tiền bởi tì bà bông ôn tê mau chân na cục hẹt krong tăng ngàn tay tạ cái nạ bạc khám ai dàng chết tăng ngàn tay tạ phôn sân phách tê mong chân na mà hay phram hẹt krong cái nạ bạc rùm chết bông ôn cần ngay để chúng châu rùm chúng mùi cái nạ bạc rùm chết ở đây để chúng tên sket ca na bông pha ôn nà mình rộp ăn khuyên bông pha ôn nà mình rộp ăn khuyên nên nà mình dì bà khuyên khơi áo khuyên thao khuyên nông chùm nào mình nu bây bùa pra rơi nhẹm bởi chết mà bỏ nẹ nữa bông pha ôn bạc bần tay khuyên tư khuyên nông khuyên chỉ nịa sket ca đi nà tư khuyên nông ưu xua xa đây bù lục bù ọ con pha ôn nà ngay ọ con nà pha ôn nhóm ọt miên lan tờ nợp nhóm ọt miên lùi mền bần tay nà chăn tệ ở trong cái tệ nít ca thôn thê mà nu bị chia bảy phim khi ông cứ miên mong tiền bạc bạc tham ai có không khi ông đi mình áp chia bảy man thế tiền bạc mình áp chia bảy man bật tích tiền đấy bà phôn lấy đi khi ông dễ hài nè bà phôn này nì xì phơ khi ông đi khi ông pri chun bà phôn ở phía xa tham ai bật tay khi ông chun phía xa ông lê mực ba tiết khi ông xong bà phôn chui khi ông tại pram ria lê tiền khi ông vô mau bật phơ tiết tiền này bạc anh lấy bà phôn trong bàn sẽ phơi khiếm bom ôn chui khiếm tập ram riêng lên pika ba riêng này bà pika ba này tập ram riêng lên pro phơi ai đom bật đất nhà mình chạy đi free chun ở đây đi trong nhà bom ôn dưới bàn chieng mà rồi cái ba riêng này nè bật phơi đi khiếm free chun bà sẽ phơi ai đom bật đất nhà mình chạy đi free chun ở cận lui tê bà ở cận lui tê bàn tay khiếm free chun sẽ phơi khiếm phía xa khăm ai mới cái ba tiệt bà xa khăm ai cái ba tiệt còn tay khi nhầm ai phía phơi phía sau ông lên mà các ba tiệt chẳng khi nhầm xong ai bom pha ôn dương chui khi nhầm tại pram ria lê chui nhầm tại pram đô la thì khi nhầm vô mau bên phía sau phơi khi nhầm lúc đập đô la đấy tiền đập buồn mơn ông lên cái lúc có lúc buồn mơn này và đập đi này hãy phơi đi chỉ phơi ai đâm bệnh đây chúng mình chạy thì cứ pre chun ở mình cần rồi khai đi còn áo khi nhầm vô thì phơi đặt dùng mình chạy đi dù lịch sử mình bê thế nào mà bom pha ôn tuôn không chán này lấy tu sập nè đọc xong rồi ní lấy tu sao mà đọc xong pi pon bẩm bơ rồi lấy pi pon bẩm bơ rồi lấy để chẳng bàn ship hơi ai đâm bệnh đực như mình cháy có bàn tay khi nhắm xong bài bom pha ôn dương nhắm thay pi cái ba tiết nè nhắm thay pi cái ba tiết bàn tay nhắm xong bom pha ôn dương để pram ria lấy pro hơi ní nè bà phồn ní bật lên pi đô la pram cả anh ní bảy đô la cái tờ pram ria pram cả chẳng khi nhắm xong tay thay cái cái này vô mà bật ship hơi bị tai bệnh nặng đi tiền bạn ở đây thế xong ai bằng en ai gri bằng en bằng ai gri các bạn đây ôn nè sập hơi nè bom pha ôn đi nơi sập hơi phải chia hai sập ba ô đọc một phẩy sáu sai ha đọc một phẩy sáu sai sập hơi đọc đất nông trại nơi ba hai sập ba tiệt bom pha ôn không có sống tơ phong bom pha ôn nhà lệnh một chân na tại sao ấy tại sao tại không nhà toàn bạn chẳng xong sập hơi này cứ bà bom pha ôn nhưng nè bà ôn bà khi ông vô tập pram ria lê bà ôn bà pram ria pro sư phơi ni pri một hai sư phơi ni cứ khi ông pri chun pri chun ban đây tha sư phơi một đất một chai bà ôn chung chết bà hai bà ôn đã lê mọi trang nhập rạp nhập hai ai sư phơi ni ban bay các bà phía xa khi mai pi các ba mua bà vợ ai đom một đất một chai mua tiền bà vợ khi ông mua tiền bà vợ khi ông này chim sao ông lê thì bà ôn nhưng xong tập pram ria lê làm bay vô một đất sư phơi tiền bà chẳng bán đây thà lấy chỉ vật nhiều bài khi ông nơi cả đào cả bán này bỏ ra lại chẳng bỏ ôn chung chiết bởi sang cục ăn xì cả rương nhiều bài bỏ ra lại bỏ ăn trong chốc tê
bong chong cai tập rong bong chang rích con bong chong cai khla nâng ca pro ca đức nam ro ra thay vì bà rồi ngay ni con mẹ rất tốt đại thế bà dương chui khi ni ở rất đại bà ở con ông ở đây thế chẳng ai được pu ni dễ vì cúc tu sai cúc bà đây eo ni ni phơi đi bao nhiêu cúc tu sai sự phơi ni nè bom ôn chuyện bom ôn vô tư đôi càng miếng môi chân đôi càng miếng môi chân vật sai nè bom ôn khi nhóm tự xem rồi máu nghe riêng mà rồi máu nghe bàn chân bị khóa năng tiền bà nè không năng sẽ rụp hiệp thật được nó mệt mai có hôm được có lấy trong gì mà đòn tiền đi cứ sụp hư ai đâm bật đất như một trái đi nhóm chết ở hai bạn đi nè bạn đi soi của man thì tê bạn này ở hai đi cứ pre chun ở miền dục lui tê chấm non chân tha sầm nang muối khăn non bị bằng thật được chia sụp hư ai đâm bật đất như một trái mà bồn bạn tì pi đi sụp hư nhóm bạn nhóm bạn nhóm nhem em ở tây tạng thì thầu cũng tu sai chun phải được bật camera phải chụp campuchia pro chụp tay này được nhóm anh ấy không có những pre chun này bạn những pre chun này quân tay chúng lỗ tai mình không ai lấy pram riêng vì sao lấy đi cứ đã apromơ proto grab for everything tu sai khi bạn nhem em niệm thà rub này cục tu sai bởi vì sao thay nhem em con thay rub yu này cục tu sai ê mà phải mùi vượt to su cái thà อะไรอะไรอะไร นี่ คือ ต่อสู้ในยุคอนาคตดี บาด ខ្ញុំ ជិះ ថៃ ទូ ចឹង បើ បង ប្អូន ចង់ បាន តម្លាក់ លេខ ម៉ាស៊ីន នេះ រឿង ពិសេស បង ប្អូន ចឹង រឿង នយោបាយ ខ្ញុំ មិន ឈប់ ធ្វើ ទេ ប៉ុន្តែ រង ថ្ងៃ នេះ ខ្ញុំ បាន ញ៉ែម អី អត់ តាម មាន ចង់ ចូល គណៈបក ណា ឡើយ ទេ បាទ ថ្ងៃ មុន ដែល ខ្ញុំ ចូល រួម ជាមួយ គណៈបក រូប យុប សមាជ នេះ គឺ ខ្ញុំ បាទ បាន ចូល រួម នេះ ក្នុង នេះ សង្កេត ការ ដែរ នេះ បាន នេះ គឺ ខាង គណៈបក ឲ្យ ខ្ញុំ នេះ សង្កេត ការ បាទ ហើយ សុភើ នេះ លេខ ទូរស័ព្ទ នឹង ខ្ញុំ នេះ បង ប្អូន ជួយ នេះ បាទ นี่เลขโทรศัพท์นี่เลขโทรศัพท์ แต่บ้องๆ จองบ้าน 10 10 10 ดึกชัย ខ្ញុំទទួលបាន 2600 เลขហើយ ចាំខ្ញុំទេប្រាប់បងប្អូន យើងនឹងផ្សាយ 10 ជូន ហើយភ្ជាប់ដល់ 10 ខ្ញុំផងទៀត បាត់ 3 ក្បាល បាទ ចឹង 3 ក្បាលនេះ ប៉ុន្តែ សូម ឲ្យ បងប្អូន យើងកុំខឹង ខ្ញុំ មក បងប្អូន សេវា អី បងប្អូន យើង ឲ្យ ផង សេវា បាទ ផ្សាយ សេវា ឲ្យ ផង ទៀត បាទ chẳng khi ông con này chuẩn bị bom ôn chỉ vật nhiều bài bom khi nhom bung bị cha na ôn ra đài bạn bung tem bị cha na chẳng rước với cái đài vật sa khi ông sáng na tiếng cái ca sừng cốm cái ca nhiều bài cái ca vật sa chẳng còn tại nhom chỉ bị bom ôn lần đi bom ôn phía lấy máu khi nhom để thả lấy khi pri sự hơi chun bom ôn sự hơi đông bệnh đất nhom cháy nung pi pon bom bơ lấy ai nàng ấy ắt ao khi nhom mực bà phò ắt ấy ôn nó cố phnom nàng ấy ở con nát tuổi lấy máu lần này ôn chui bong tập trăm đô la ba này trăm riel này ba trăm riel hai sáu trăm đồng chun này tí mua sáu phơi ai đom được mình khai đi chung pre chun ắt miền kinh mồi khmai đây bong ôn ắt miền yok cái hà ai yok lấy yok cây vay pi sáu phơi ai đom đi ao tập tê tam đồng còn tê sáu phơi này khi nhom phơi ở bảy đô la này ba bảy đô la pi sa khmai hai pi sa ông lên này pi trăm cả bạn tay không xong bom ôn dương tay bảy ba đi nhưng ai bom ôn dương chui khi tay chui tay khi nhom chui tay khi nhom trăm đô la đấy làm bảy khi nhom vô lui mà lịch hơi tiện là bom ôn diệt xong một ba phong ở con bom ra đài là ngay sẽ hơi đi sẽ hơi quan sát chẳng khi nhom một chiếc bom ôn mà đòn tiến na sẽ hơi ai đông những một hai này cứ chui bom ôn dương ở cái thay đi bạn trong hai chun bạn tay bom ôn cái sĩ ba thuận ai phong năng sĩ ba nhà tư ở tập bom pơn đi bạn còn tay sẽ phơi bị sạc mai nên sạc ông lên đi bảo bong bọt trong bàn tê nhóm cái đường xây block nhóm bay vô bàn nhóm xong tay phân đô la tê đang bay vô màu bị phơi điện là bong bốn á là ngay còn bên đi nhóm bật lại khai thì còn gì mà đang tê dịch vật vụ bài nhóm nhóm miền ở chỗ nhóm nên cho room chúng mui cái nạp bạn nam mui đang ngay bạn còn tay không cái nạp bạn room chết nhóm bạn bạn cho room cả số máy đi cứ đạp côn vô bài bộ cái nạp bạn lo mà sao sao đạp cả đằng nằm tê bạn phần mấy thế chẳng mưa ca kết chẳng à vây cái đó riêng nhiều bài khi mà chụp thơ đây bạn khi mà chụp tiền khi mà to chụp khi mà to tiền nhiều bài tiền bạn hãy tin trong trong đi sau mai bom ôn được cầm tro phần này chỉ phơi phong là ngày chỉ phơi lấy đi trong bạn nhom cái nhom xong tập trăm đô la đấy bảo bom ôn trong bạn bạn tập trăm đô la được phơi bạn tiền rồi phơi đi trong bạn gì về riêng vật sắc vật nhom à tây tạ ca lòng sống ở con na bom ôn chiếc trong bạn gì mấy ca khó khô gây sau mình ta khăn tay phơi to bạn bởi phần này chúng ta rút hiếp và rồi xa lắc sức thân hạ đăng nông của phụ để bom phụ này khởi bạn tì chồng chọp đi chồng bà xôm chung phô từ đó bom ôn chung chiết
tăng ơn nâng nông phân rì chi nạ chạc cam chi ao chúc tài phật phô thiệt bụt bạc ca cứ ai dụ bọn nạ số khá phô lẹ còn bây trên hình lại hai sau mai bom ôn tùm lẹ lê hai tùm lẹ bò lẹ tiết mọc nhau mần bạ sai đi bà lấy chồng tu lệch bàn pi bòn phở bơ lê hai chân khéo bàn nâng bà to tiết bà bột sai chạp đang bà to phở tiết bà sai lăng tà la ca sân sai lăng tà la ca sân ơ con nâng ơ bà con pi tắc đây khai xìm riêp trong xìm riêp sẽ cắt la ca ra phùm chân lông cầm tì muôi tê lê bùn buồn xông ơ con nâng ơ bà con bom ôn chung chiệt.